Урыстәыла аҵара аминистрра аусзуҩцәа. Иахьа ҳалацәажәап ҳиубилеи амҩаԥгара, ҳазыхьӡаз, иҵегь ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа, алҵшәас иҳамоу, иҵегь ҳаԥхьа ишьҭоу адҵақәа шәалацәажәар сҭахуп. Ада Алықьса-иԥа, шәла ҳалагоит, инаҳагӡаз, иҵегь ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа. Иҟаҳҵо ҳныҳәа аҵара аминистрра иадҳәало, раԥхьаӡа иргыланы, аҵара аминистрра аусзуҩцәа раԥхьаӡатәи идыргыланы Аслан Кәыҵиа-иԥа, убри изигеит архивтә материалқәа. Убарҭ архивтә материалқәа шьаҭас иҟаҵаны, иқәҳаршәеит асценари, убри аныҳәатә сценари. Убри аныҳәатә сценари аҟны егьи зегьы аарту иаарԥшуп, убра иара аҭоурых ҳалацәажәоит иааркьаҿны. Ну, ҳара ҳпресс-службагьы аҷкәынцәа афильм еиқәдыршәоит уажәы. Сара хаҭала уажәы ааигәоуп аусура салагеижьҭеи. Избан акәзар, шьҭа нас хышықәса ҵуеит абра, абри аколлектив срылагылеижьҭеи, аус еицаҳуеижьҭеи. Ара иара ҳколлектив хаҭа аус зуа еиҳараҩык абри аибашьра ашьҭахь, абри инеиҿыркаа, иара абри аусбарҭа, аҵара аминистрра аусбарҭа иалагаз еиҳарак, иахьа уажәраанӡагьы аус зуа аусзуҩцәа роуп. Ари иаанаго, уи ала иаанаго, убриоуп, ари аҵара аминистрра аусура иадҳәало абри, гәыкала иазнеиуа, абри акыр зыԥсахыр зҭаху, ажәакала, аулафахәы иамыхәаԥшуа ауаа роуп еиҳарак абра аус зуа. Ара ухысхша аулафахәгьы шыҟамгьы, егьи, аха дара рус, дара абри, иашазы ипатриотцәоуп ҳәа, дара рус аҟны ус рзуҳәар алшоит. Уи адагьы, иалыскаар сҭахуп, абри дара, абри аколлектив, 52-ҩык ауаа ахьыҟоу аԥсуацәа шырху, аԥсуара ахьыҟоу, аԥсуара агәеисыбжь ахьгоу коллективуп, ус уҳәар алшоит. Аиашазы, ас еиԥш иҟоу аколлектив аҟны сара исықәшәо хаҭала, абри, нас, напхгара зуа абри аколлектив аҟны, ҳара насыԥ ҳаман ас еиԥш иҟоу ауаа аус рыцура. Даргьы ирҿаҳҵаауа даараӡа ирацәоуп, избан акәзар, дара, нас, аԥышәа ду рымоуп, еиуеиԥшым напхгара зуаз рҟны аус руан. Ҳәарада, аха зегь дара роуп, абри ауаҩра аԥхьаӡа игыланы аколлектив аҟны наҟ-наҟгьы ус агәыӷрагьы сымаӡам, иара убас ицеит. Рҵара аминистрра 10 ҟәшак амоуп ари аусбарҭа. Хыԥхьаӡарала иааидкыланы уҳәозар, 52-ҩык ҳаҟоуп удара, аиаша уҳәозар, даараӡа еидкылоу, даараӡа аиҩызара злоу коллективуп, аиашазы иара анапхгара змоу иахьагьы, иацгьы, уаҵәгьы аразҟы ҳаман ҳәа иҳаԥхьаӡоит ари аҩыза аколлектив аҟны аусура. Сара шьҭа 7 шықәса ҵуеит аҵара аминистр аҟны аус зуеижьҭеи. Сус даара ҭакԥхықәрала сазнеиуеит. Аҵара аминистр ахь иаауа ашәҟәқәа зегьы аус рыдаҳулоит, иҳархиоит еиуеиԥшым адҵақәа. Иара убас школк аҟынтәи даҽа школк ахь ахәыҷқәа риагара, рахыԥхьаӡалара, аҵара аминистр ахь иааиуа ашәҟәқәа зегьы ҭаҳгалоит аелектронтә базахь. Уи ҳара ҳус даара иарласуеит. Иара убас снапы иануп адипломқәа, ақәранӡаратә ԥсшьақәа, амедальқәа иалго ахәыҷқәа рыҭара, урҭ рҿаҵара. Иазгәасҭар сҭахуп ашәҟәқәа зегьы ԥсышәала ишҳархио, Урыстәыла иаҳашьҭуа ада. Ҳара ҳаҟәша иахьӡуп абаҩрҵәыра ааӡареи аспорти арра қәранӡатә зыҟаҵареи рыҟәша. Аҟәшаҟны ҩыџьа аус ҳауеит. 10 шықәса ҳазҭало азын арра қәранӡатә зыҟаҵара азын аметодист. Ауаажәлар рыҽрымадара аҟәша атәы ҳалацәажәозар, аҵара аминистр изегь реиҳа иқәыԥшу ҟәшаны иҟоуп, иара шықәсык ауп иаадыртижьҭеи ҳҳәар ауеит. Аҟәшаҿы аус ҳауеит хҩык, зегь раԥхьаӡа инаркны рхы ззынархо, ҳусура зегь зызку, иара аҵара аминистрра еиԥшгьы акәша-мыкәша иара аҵара асистема Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, ауааԥсыра рҟынӡа рызнагароуп, иара уи адагьы ҳаиҳабацәа рҟынӡагьы рызнагара, избан акәзар, еиуеиԥшым есыҽны имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, аилацәажәарақәа, аиқәшәарақәа, убырҭ ирызку зегьы, жәаҳәарада, аус рыдааулоит. Иара уи адагьы изгәасҭар сҭахуп, аҟәшаҿы еиуеиԥшым аканалқәа аартны ишҳамоу, иҟоуп Telegram канал, YouTube канал, Facebook, иара ҳара ҳҵара аминистрра адаҟьа, уа есыҽны еиуеиԥшым кьыԥхьымҭақәа цәырҵуеит, иара уи адагьы изгәасҭар сҭахуп, иаԥшьганы ишҳамоу арубрикақәа, еиуеиԥшым алаҳәарақәа, еиуеиԥшым ахәмаррақәа, абас еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҵара аминистрра иатәу аканалқәа ӡыраагоит, иара аҵара аминистрра аӡбахә ҳәоит, жәаҳәарада ари аус иҵегь иацҵахоит. В управлении учебного книгоиздания, где вы находитесь, мы сформированы ещё в 97-м году. С тех пор мы занимаемся выпуском учебников для школ Абхазии, для всей Абхазии. За это время выпустили огромное количество книг, которые пользуются наши дети. Сначала это было как бы пробные, потом уже более совершенные книги. На сегодняшний день у нас сотни книг, которыми занимаются наши дети. Аҟәша иахьӡуп азеиԥши азанааҭҵареи аҟәша. Ари аҟәша иаҵанакуеит 20-ҩык аспециалистцәа. Анкьа ари аспециалистцәа 60-ҩык кабинет кны, уажәы еидырҵан, зынӡа 10-ҩык ҳаҟоуп. Ара иҟоуп аспециалистцәа азанааҭҵаразы, ашколқәа рзы, аинтернатқәа рзы, нас ҳара ҳаҟәша еиҳаракгьы иаҵанакуа ара агәаҭарақәа мҩаԥаагоит, уажәы иаҳҳәозар, Очамчыра араион агәаҭарақәа, агәаҭарақәа Аԥсныгьы имҩаԥаҳгоит, лицензиақәа рыҭара, ара ашколақәа ыҟоуп, еиуеиԥшым акурсқәа ыҟоуп. Ирацәоуп хықәкыла абри аҟәшаҿы имҩаԥааго аусура. Ауаажәлар рыҽрымаӡара аҟәша ахьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәатә мшы. Шәыхәҭақәа зегьы шәнапы злаку аҿар еиҵааӡара, шәџьабаа шәқәлалааит. Шәышықәса ахыҵит Аԥсны аҵара аминистрра абаҩрҵәыра ааӡареи аррақәа рынӡатә зыҟаҵареи рыҟәша ахьӡала ирыдысныҳәалоит азыҟаҵацәа, ааӡаҩцәа, аҭаацәа абри аиубилеи. Аԥсны аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара цоит. Ахәҭақәа рызегьы аус руазароуп. Рызегьы аус ахьыруа гәыцәс иамоу аҵара аминистрра роуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Ишәзеиӷьасшьоит шәызегьы, аҵаҩцәа, ахәыҷқәа, аԥеиԥш бзиа, аизҳара, ааӡара бзиа ҟазҵо арҵаҩцәа, ишәааӡо рыла шәгәы ирдуны, ишәааӡо шәааԥсара пату ақәырҵо абзиарақәа шәымазаап. Желаю больших успехов на лоне образования. От имени коллектива управления учебного книгоиздания, ой, что пожелать? Пожелать всего самого наилучшего, чтобы у нас было такое просвещение, которым мы гордились. Азеиԥши азанааҭҵареи рыҟәша ахьӡала ишәыдысныҳәалоит Аԥсны аҵаратә система знапы алаку зегьы иахьатәи аныҳәа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҭынчра зегь раԥхьаӡа иргыланы аибашьра ҟамло, Аԥсны ишәҭуа, икакаҷуа, ҳаргьы алшара ҳаманы абарҭ ҳхәыҷқәа еиҵааӡаны, ҳаԥхьаҟа ауаҩра рылҵны, иахьа ҳнапы злаку зегьы-зегьы усқәоуп, убри аус ҳақәманшәалахо, ҳаԥхьаҟа аҭынчра ҟало, абзиара ҟало, ахәыҷқәа рааӡараҿы иҳахәҭоу зегьы-зегьы акы агмырхаӡакәа, зегьы ҳаизҿакны аус еицаҳуа. Ишәзеиӷьасшьоит зегьы агәабзиара, аҭынчра, аманшәалара. Аԥсны аҵара асистема аџьабаа азызбо зегьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиа. Дорогие наши коллеги, от всей души поздравляем вас с нашим юбилеем. Было пройдено за это время немало, столетний юбилей — это очень круглая дата. Желаем вам успехов в работе, всего самого лучшего, здоровья, которое так нужно в наших реалиях. после всего пройденного. Благополучия вам и вашим семьям. Всего вам самого наилучшего. Аԥсны Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь, 1911 шықәса рзы иаԥҵан Аԥсны аҵара жәлар ркомиссариат. Убри нахыс Аԥсны аҵара министрра аҭоурых алагоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра аҵара министрра ахьӡ акырынтә аҽаԥсахуан. Инанагӡоз аусхкқәа рыҽдырҭбаауан. Ажәлар ԥхьаҟа ргара, аҵара алашарахь ҳцәыргара акәын хықәкыс иамаз. Дырмит Гәлиа зышьҭеиҵаз аус иацҵо ихаҳаауа ԥхьаҟа агара ҳаҿуп. Аҵара министрра аусзуҩцәа ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи аныҳәатә мшы. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, агәалаҟазаара бзиа, ачҳара. Гәыкала шәызҿу аус аҿы ишәзыԥшызааит ақәҿиара дуқәа. Аԥсны иалҵааит аҵарауаа дуқәа, ԥсуала иааӡо, Аԥсны ҳмилаҭ ԥхьаҟа изго ауааԥсыра. Мҩамш аҵара алашарахь!